Azul fell-awen ay igad i ɣ-yettabaɛen, ɛeslama-nwen. Am akken teẓram, qrib ad d-taweḍ lɛid, ncallah ad ken-id-taf akk bxir wa ɛla xir, am kunwi, am twaculin-nwen. Bɣiɣ kan ass-agi-ni ad farṣeɣ yid-wen tagnit, ad wen-id-iniɣ, ad wen-id-ḥkuɣ amek i nxeddem d leɛwayed-nneɣ zik, lɛid tameqqrant. Nekni mi ara d-teḥḍer akkagi-ni lɛid, ass-nni n tmezda ara d-yasen i lxir u lehna, mi imezda akk ikerri, nexdem akk ikerciwen-nni, nexdem akk kullec buzelluf, am akka teẓram, d lemɣafara, tizeddiwin. Tameddit-nni, win yesɛan agrud, ama d taqcict ama d aqcic, ma ur iɛedda ara fell-as d lɛid tamezwarut, ur nessekcam ara amesdux-nni anda yella llufan-nni, ama d taqcict ama d aqcic. Amek i nxeddem? Ad t-id-tawi tyemmat-is, ad d-teffeɣ ɣer berra, ad t-id-tawi ɣer wanda ar wufrag, neɣ anda t-xedmen i tzeqqa-nneɣ, i t-ɛellqen. Agrud-nni ad t-nger ar daxel uculliḍ-nni. Mi ara nexdem akken ikidis-nni, ur t-nferr ara imir. Tin yesɛan agrud, ad terji ḥala ma yekcem ikerri-nni lǧiha, agrud-nni daxel deg yidis-nni lǧiha, ad kecmen akkenni ǧwaḥid. Diri ad teskecmeḍ amesdux ɣef ugrud yettɛemmer tɛedda fell-as lɛid. D tagi i d tamezwarut i nxeddem i leɛwayed-nneɣ ɣef yigerdan. D acu i nxeddem diɣenni i yigerdan? Mi qrib lɛid, ad tessawaḍeḍ akk i tfedani, ad tfedani eǧǧ-iyi taqamumt-nni akkagi n yidis, ad s-d-qelbeḍ i ugrud-ik, ama d taqcict ama d aqcic, sebɛa yidsawen. Keččini ad d-tekkseḍ yiwen deg uxxam, ma tesɛiḍ tanuḍt diɣenni ad k-id-tefk deg uxxam, maca ad truḥeḍ ad d-tnadiḍ ljiran, meskud i k-zwarent wiyaḍ, axaṭer zik-nni ɛumen igerdan, mačči am tura. Ad ten-tjemɛeḍ akk tqumam-nni n yidis, ad ten-tjemɛeḍ akk deg uxxam. Mi ifuk akk merra tmezda, tfukeḍ akk ccɣel d tmeṭṭut-nni, ad d-truḥ tqibza. Ad s-tini ad tfedani acḥal n yidsawen i d-tjemɛeḍ tiqumam-nni n yidsawen. Ma tessaweḍ sebɛa, dɣa akken axir. Ma tessaweḍ, ma tlata, kif kif, ama tlata ama sebɛa. Ad tɛeddi ad ten-teddez tqibza-nni, ad ten-teddez i merra, ad tɛeddi ad sen-ternu tiqit n zzit, ad tɛeddi ad tenfed yis-sen agrud-nni. Ad tenfed akk yis-sen agrud-nni, ama d taqcict ama d aqcic. Xeddment akkagi medden, bac akkenni agrud-nni ad yesɛu iles aẓidan. Ad ihedder ḥaca awal d lɛali deg uqemmuc-is, ḥaca ayen yelhan kan ara d-ihedder ugrud-nni. D wagi i sen-nxeddem d ssunna i igerdan. Surtout taqcict, dɣa s txemma txemmeḍ sebɛa, akken axir-as ad truḥ ɣer yixxamen n medden ad timɛin. Zik-nni diɣenni, imɣaren akk n zik qqaren-aɣ-id ur tettemt ara ijeɛbuben n wass n lɛid. Neqqar-asen ɣef wacu ur tett ara ijeɛbuben n wass n lɛid, nnan-d ad yettezzi ccɣel-nkent. Ama d aqcic ama d taqcict, ad k-inin ad yettezzi ccɣel-nkent, ccɣel-nwen, ur tettewt ara ijeɛbuben n wass n lɛid. Qqaren-aɣ-id diɣ ur tettewt ara ttxecxac. Neqqar-asen ayen, nnan-d ma tezgerm asif, ad yettezzi leɛqed-nwen. Ama tuziḍ akka sufella n ṣafuṭaj a wergaz, nekkenti mi ara nali tazemmurt, ma nezger asif, qqaren-d ad yettezzi leɛqed-nwen. Nenna-yas ihi anef-as. Amek i s-qqaren, tigeẓẓal diɣ, ur ɣ-ttaken ara zik ad tent-nečč. Ɣef wacu diɣ ur ɣ-ttaken ara tigeẓẓal? Qqaren-aɣ-id alamma teččiḍ-tent ɣef uḍar n xali-k. Amek ara teččeḍ ɣef uḍar n xali-k? Nekkini cfiɣ ddiɣ d wergaz-iw, nruḥ ad nɣafer xwali-s deg Iɛeẓẓugen, yečča-tent ɣef uḍar n xali-s. Dɣa deg wass-nni netta itett-itent, nekkni, nekkenti ur ntett ara. Nesteqsa acuɣer ur ntett ara tigeẓẓal, nnan-d maca wen-id-mɣin dagi akk tgeẓẓal. Ur ẓriɣ ma d ṣṣeḥ, akka i ɣ-d-qqaren d leɛwayed-nneɣ. Qqaren-aɣ-id ur tettemt ara diɣ taxenfuct, ad tent-taɣemt ar txenfuct. Ha-ten-id akk d leɛwayed i ɣ-id-qqaren yimɣaren-nneɣ akk n zik. Qqareɣ-awen-id kan nekkni daymen gar zik d akk d tura. Wamma tura dayen, waqil icebba ya Rebbi, mi mezɛid-nni qrib ad truḥ. Ɣzayit wakraren. Yenna-yas yiwen d mted, yenna-yas akka tḍerreḍ wer neɛrif. mi d-iwweḍ lɛid yefk leɣla. Nekni zik-nni, kul axxam ad yesɛu tixsi, wa ad yesɛu taqeḍɛit, wa ad yesɛu tixsi, anda temmut maḍi ad tesɛuḍ taɣaṭ. Taɣaṭ-nni ma teǧǧa-yak-d aqezwac ad teččeḍ, ma teǧǧa-yak-d tiɣidt ad teččeḍ, win yesɛan tixsi, ma teǧǧa-yak-d tizimert ad teččeḍ, ma teǧǧa-yak-d ikerri ad teččeḍ. Ma d tura dayen, ruḥen akk tura leɛwayed-nni, ruḥen, ɣef acu zellun medden d leɛyudat, ǧǧan-aɣ-tent-id imezwura, ɛla xaṭer mi ara zzin idammen, iruḥ-d lhemm deg uxxam, iruḥ-d leɣyar, ruḥen wurrifen, truḥ tiṭ, iruḥen ǧǧnun, ɣef wayagi i zellun medden, mačči ɣef uksum kan, tesɛa ssunna, ma ṭṭfen akk igerdan s lḥenni, ad ttazzalen akk, ad ttemɣafaren akk. Tura wellah ma ẓriɣ d acu ara nexdem mi ara d-nekker ṣṣbeḥ deg wass n lɛid. Ilaq ad nettḥenni, neɣ ur ẓriɣ acu ara nexdem. Puisque ur nzellu ara, nekni tura dagi i Fransa iban, nekni wellah ara nexdem, mi ur ttxedmeɣ s lɛid. Mi meɛna d tagi dayen, ad tafeḍ d lweqt i iɛawden, ad iyi-tsemḥut, ssugteɣ fell-awen awal, ad wen-in-sserbaḥeɣ lɛid-nwen deg wass-agi, s lehna akk lɛid-nwen, am umecṭuḥ, am umeqqran, am umɣar, am temɣart, ass-agi-nni ǧǧiɣ-awen lehna d lxir, am nɛac ncallah. Ar timlilit.